Huria ni Tuhatta, taparadi maroha dohot pikiratta, lahu marsobba tutuhatta. Parjoluma martangiang hita, nahohom di inganat tabe. Amen. Marende mahita. Sai puji debata divine asih rohana tetapkan basa dinasati nopana ria mahitabe mamuji di seluruh dewata anak-anak Yesus Kristus jadi masayarlah kehitaan ditebus di korsan Yesus ini dosa Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga dipabotohon ibana tuho, ale jolma, manangahan na denggan, jala manangahan na niluluan ni Jehovah sianho. Ima na mangulahon huhum sambing, dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, sailehom matuhami roha na tobu, na badia, pikiran na denggan, doho roha na ringgas, pasauton ulaon na denggan. Sailehon dame tuhami, asasonang hami mangulu, di bagasan pangondingim. Say marsig gatung tuhatam mahami, maradopon saluhut musunami. Say ramoti, jala pargogoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Dia loho sudena juga
Tangion hamu masik kak nipatik sian hata ni debata, Sepania bindu 2 ayat 3. Lului majahoba sude hamu, ale akan na unduk roha di tanoon, hamu akan na mangaradoti huhumna, lului hamu ma hatigoran, lului haserepon, anggiat tung di ondingi hamu di ari pangarimasan ni Jahoba. Ido sahatna, rap mangido gogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon mahobar tupati ini. Amin. Tapaserep jala tapa unduk marohata diadopan ni debata, laho manopoti akka dosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, parasiroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, rotu jolo ni habangsa habadiaon mi, manopoti jala mengagukon dosa nami. Masai jujut warsai hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dang huaolongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dos hondiri nami hubaen. Dibaeni tamado rimasanmu jala humanmu hami, tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asi ni roham na gudangi, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami, paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangulu hami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya sima roham dihami, halak nadangolon. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Molo tu ngadong manang ise na mardosa, adong do pangondiatta di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai, jala ibana do pardenganan taringot tu dosatta, alai dadaholan taringot tu dosatta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Masa asira midasi padosa Yesus domanesa dosa sasudena Hatani debata turpuk ni ari mingguon imana tarsurat di Markus binduonom ayat sada saha rodi ayat onom. Tajahama margati sorin. Jadi hehe ma ibana siani lau tu huta hagodanganna jala di huton akka sesianna ma ibana. Jadi jumpa hari Sabat dipuka mengajari di perguruan, jadi longang marohan natorok nau begesa akanin nama sia dia doi tu ibana, jala habis tara dia doi nani lehot tu ibana, ai ulaun hagogodo hape pinatupan di tanganna. Da ibana tukangi tubuh ni si Mariai, aha ni si Jakobus, Joseph, Judas dohot Simon, dadi lambukta aka ibotona, jadi targasi manasida mida ibana. Alai ninda Yesus mamadok nasida, tung na somarsangap do panurirang yang go diluat pagudanganna, diaka donganna sabutuha dohot dibagasna. Jadi dang terpatu-pasa disi ulaun hagogoon, dukonina diampehonan tanganna tu otik hala na hasitan lahau pamalum nasida. Gawe longang marohana ala soporsea nasida, laos adiatima akahuta na di saluati mangajari. Ido sahatna martua ma akan natumangion hatani dibata jala naum peoksa. Amin. Sotung itulah rohani, panjoni itu hatai, di sino halurani, sadarion mata putih, sadarion, sadarion, mauti, sadarion, sadarion, sadarion. Taha tidakon ma haporsiaot tai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea ide bata Jehova ido ama parbogo na sohatu dosan
na tumapalangi dohok tano. Au percaya di Yesus Kristus, anak ni Dewata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabia siya tur di parbadia, at dorang so habubuan, ido tuhata, na tumaon na birnit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsila, na tua tubanotoro dung ditanong, na mulak mangulu diari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun di bata Jehovah, na manai parpukul na sohatu dosa ni, disimay bana pangamula sokot tu tamoon, manguhumi alat na mangulu dohok na mate. Au persea itu di perbadia, jala adong sadahuria na badia, kuria hatokan ni halak Kristen akan na badia, dohok dihasesan ni dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot dari ni halak na mate. Dohok dihamuluan na sora sudah. Amin. Tabige ma tikting di huriata. Titing namasa di HKBP Sutoyo, Minggu 10 Juli 2021. Naparjulu, goar doho topik minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu paonopon dung Trinitatis, manang minggu paonopon dung minggu hasitolu sadaon ni debata. Topik minggu, manotong pajongjong hasitongan. Napaduahon ruas napida mulai sadarion minggu 10 Juli 2021 nunga pindah huria Roma Boromanik Namar Baju pindah tuhuria HKBP Resort Perumnas Kalender Distrik Walu DKI Jakarta. Napatoluhon parmingguon di Bagas mardomu lam tutorop ni masyarakat DKI Jakarta dohok ruas ni HKBP Sutoyo na terpapar kopi sapulsia. Dohot buah-buah narosian ketua RT, dohot RW, na pabotohon ia lingkungan negara jatah HKBP Sutoyo saonari di posisi zona merah. Hobartu PPKM darurat tolu sahatu 20 Juli 2021 dohok arahan di Menteri Kesehatan, Gubernur DKI Jakarta, dohot preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, marhite surat naun jinalo taringot tu parmingguon di gereja. Babua ibadah minggu HKBP Sutoyo tanggal 10 Juli 2021 dipatupa secara online live streaming. Jalatai huton ma di Bagas tabi. Ibadah minggu tanggal 10 Juli 2021 di gereja Masohok Majo. Ibadah minggu boima taihuton marhite channel YouTube HKBP Sutoyo di pukul 10 WIB bahasa Batak, doho pukul 15 WIB bahasa Indonesia. Songonima pinasahat buah-buah on tuhita ruas ni HKBP Sutoyo doho ruas tamu. Totong mahita menjaga kesehatan tabi, jalatai huton ma protokol kesehatan. Tatangyakkon ma asa tungmibu salpu sahit koronaon di pasu-pasu tuhat tamahita. Napaupaton partangyangan sektor live streaming. Patupaon ni huriat tado partangyangan sektor marhite ibadah offline di gereja dohot live streaming dari Kamis 15 Juli 2021 pukul 10.30 nani hasuhuton ni pendeta dohot parhalado HKBP Sutoyo. Pinangido ma tu nama kasuhuton pendeta dohot parhalado asaroma dohoti ibadai. Jala ruas nali sektor-sektor boy mama dohoti ibadai marhite channel YouTube ni huriata. Link ibadah partangangani disagihon situa sektor 30 menit. Adorang so dipuka pa ibadai. Mersangak ma debata. Buah-buah
turuas taringot tu iuran. Nunga di pabotohon huria marhite titing. Sop kopi naung ditongos tu hita marhite uap grup huria. Dohot sektor tabi. Di bahini pinangido ma tu ganup ruas. Asa taparwahon ma goar tabi. Muladong nasara manang naikon si patureon. Asa tasukun ma tu sektara ni huriata. Paunopon. Barita habot ni roha. Nunga jumolo marujungolo niya mang pangangihutan na 70. Senin 5 Juli 2021. Tutu umur 51 tahun. Hinabaluhon ni inang Weni Boru Tambunan, sian sektor perdatam. Tuhat tama mangapuli keluarga na ditinggalhon. Sumbangan. Di jalo huriata do sumbangan bunga altar tu minggu 10 Juli 2021. Sian PS Kasih Kuair Haga Bibistoyo. Tangiang pangidoan tu debata. Saya tumiuma malum ruas dot parhalado Haga Bibistoyo. Natahon terpapar kopi sapulsia. Di pasu-pasu tu hatama napasahat ton sumbangan ini. Lau pasi kopot titingom boy mata jaha di titing PDF naung disagihon huriata. Songoli masahat di titing ni huriata di minggu tasadarion. Di pasu-pasu debata mahita saluhutna. Botima. Salileng hari tanah tadi karmarohan paringot-ingot matakak hidup di Damai ni debatana sumurung sian salut ni roha. Imana mangaramoti hati-hati nang pikiran muna. Di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas madihamu akama nami inanami ruas na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Naro di tonga-tonga bagas ni joran debata. Tarlumobima dia karuas ni huria. Nama dohoti parmingguot tasadarion na dibagas na be sialani kondisi na toktong dope ta adopi di tonga-tonga ni bangsot ta alani virus COVID corona 19 yang belum juga sampai hari ini menunjukkan tanda-tanda bahwa kita aman bisa kembali ke gereja. Alenang pesongoni toktong mahita di bagasan lasi roha majalo mamuji debata tarlumobi mamajalo hatana nabadia. Hatani Tuhan di minggu tasadarion imana tarsurat di Amos pitu ayat 10 ro di ayat 10 pitu. Amos pitu ayat 10 ro di ayat 10 pitu hujahom madihita saluna iuto kamuma di bagasan rohamu nabi. Dialu-aluhon si Amasia si Amos tu raja. Jadi disuruh si Amasia malim sian Betel suruan na tu si Jorobeam raja sian Israel nin nama marjeje do si Amos do pako di tonga-tonga ni pinopar ni Israel dang tartaon tanui hata-hatana sudena ay songonod do didok si Amos ikon mate si Jorobeam marhite-hite podang jala ikon tarbuan tu habuangan iyanggo Israel sian tanona. Dungi didok si Amasia matu si Amos. Lau maho ale paralatan. Maporus maho tu tano Juda. Jala disi maho mangan sagu-sagu.
jala disimaho manurangi. Ala yang go di Betel unang beda dati manurangi. Ai huta habadion ni rajai doi, jala hudulan ni harajau doi. Jadi nasi Amos ma mengalusi si Amasia, dang nian panurirang au, jadang anak ni panurirang au, halak permahan doau. Jalan apa pungupunguan parbue ni hau atta jauh. Dungi dibuat jauh ba mau sian mangadu biru-biru. Jala didok jauh ba tuau. Lau maho manurirangi dopak bangsokku Israel. Ope tangi ho mahatani Jahoba ni mudo. Dang jadi ho manurirangi dopak Israel. Jadang jadi pisti konomu hatam dopak pinopar ni si Ishak. Dibahini songono do hatani Jahoba. Marmainana dojol mani bagasan huta, jala maragian aka anakmu dopak borum marite-hite podang. Jala bagiot do tanoon marite-hite ruji-ruji. Jala mate di atas tano naramundo yang goho. Jala tarbuan tubah buangan ia Israel sian tanona. Ido sahatna. Diamuna aka amanami inanami kita selalu aka ruas na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mulu tabigi jolma makatai naroa taringot tu hita. Songo dia do reaksi tatahe. Mulu tabigi arong muse jolma na mangarukari aka pangalahota mungkin nasalpu nong hea mangulau nasahala. Wado muse reaksita. Apalagi molo rojol matu edo pata lau makatahon taringot sesuatu na naing masa di parnguluata akan naroa. Wado muse reaksita. Tentu adong do na mungkin cuek, adong do mungkin na pitor rimas-rimason, boy marbada dolan akan asing naing. Lau sido na pinatuduhon ni si Amasia ima panurirang manang malin ni halak di Betel di tonga-tonga ni Israel Utara. Ibana malin na pinajongjong di tonga-tonga ni bangsoi lahu manurirangi dopak bangsoi terkhusus ma secara politik di tonga-tonga ni bangso Israel Utara. Ala memang hati hai nunga adong be dua belahan bagian bangsa Israel utara do selatan mana dokon halak Juda disi. Ala ditiki di pasahaton si malin dia luhon ibana taringot tu si Amos. Ala memang mulo tabereng sen latar belakangna nang suarahon ni si Amos di suarahon ibana di tonga-tonga ni bagas jorn di bata di Betel i mataringot tu i namasa tujulanon di tonga-tonga ni bangso Israel Utarai. I mana ikon mate rajai. Jala sude aka perempuan do bangsoi ikon gabi hatoban. Pokokna saluhut na berita na pinasa nai ima taringot tu pangumon ni debata ala nunga di ulawan bangsoi be akan nason nilomo ni rohani Tuhani. Aka maharroa na masa hati hai. Terjadi ketidakadilan. Banyak perlakuan yang melenceng dengan kehendak Allah. Godang akan aso mangudukon debata be. Bahkan raja ipe nunga berlaku tidak adil tu aka na ginonggomanna. Masa teriakan ketidakadilan. Ubainido disuarahon dipilih di jauh debata. Si Amos lau manurangi dopak bangsoi. Molo tung pero si Amos tu si namampain tertulak ibana na perjolo imas yang latar belakang ni Amos sendiri. Tapi gido nakingan ise ibana. Sahalak na marmahan biru-biru. Napa pungu-pungu parbue ni atta jauh. Dia adalah seorang yang mengembara dengan membawa domba-dombanya. Dia adalah orang yang memetik pohon ara yang membuatnya hanya hidup dari sana. Dang adong ilmu, dang adong pengetahuan, dang adong pendidikannya. Tidak ada status sosial yang dia miliki untuk dilayakkan di depan banyak orang. Paingoton raja, paingoton akapanurirang yang secara nilainya adalah di atas dia sebagai pimpinan manang status sosialna. Tentu
dang tarjalo molo na me makatai. Ale molo atarna jago molo manang na adong jabatan tertentu mungkin murado atane sahat tualak. Ale alana so adong alasan atau landasan latar belakang kehidupannya yang menunjukkan dia layak. Gabirang tarbegebe ibana. Jalan mangihut molo tabireng si Amos hutana di Juda do. Dia adalah bagian dari Israel Selatan, bukan di utara. Na Roma paingoton ibana di jauh debata paingoton bangsa Israel na di utarai. Kita bayangkan jemaat yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, ada orang dari kampung yang lain mengingatkan keluarga kita, ada orang dari keluarga yang lain yang berbeda mengingatkan kita, menegur kita, bahkan akan menyuarakan kutukan Allah atas diri kita. Songo dia do tarjalo hita doi, mungkin sulit bagi kita menerima orang lain yang tidak mengenal kehidupan kita, yang tidak mengetahui bagaimana kita pitoro lau manghumi kita be. Pasti tidak terima. Alai ima. Multabereng adong matulu hal. Na boy ta pelajari si pasya jarota nagabe ipola ni trupuk jamitaon. Na perjolo na poso ni dibatado hitaon. Kita adalah hamba Allah. Dari segala latar belakang apapun yang Anda miliki saat ini, dengan pekerjaan apapun yang saat ini kita tekuni, dengan pendidikan seperti apapun yang Anda terima, selama kita adalah orang yang percaya, saliling halak na porsiado hita tu debata, kita adalah hamba Allah. Taida si Amos, dang adong pendidikan tertentu di ibana, dang adong nilai tingkat hidup sosial atau jabatan tertentu di dirina, alai tongdo di jode bata ibana gabina posona. Jadi tidak ada orang yang bisa menghambati kita sebagai hamba Allah selama kita percaya kita adalah orang-orang yang terpilih. Jadi manang hape amanginang nagabi ulautan waing mangula mahita, makobasa mahita, song naposon di bata. Kerjakanlah segala sesuatunya itu dengan dasar bahwa engkau mengingat aku adalah naposoni di bata. Ido na parjulu. Jadi na mangihut molo naposoni di bata do hita, tak ida madiri ni si Amos. Di jauh ibana, jala disuruh ibana laho. Jala dukoni uduk ibana. Kita juga telah dipanggil Tuhan di dalam iman kita. Maka dengan orang yang sudah dipanggil di dalam iman itu, kita juga diminta untuk pergi memberitakan firman itu. Lau beritakan berita ni jauh bayi. Kita dipanggil, kita pergi untuk melakukan sesuatu. Alai pergi lapatanna. Pergi artinya bukan harus pergi ke satu tempat ke tempat yang lain. Pergi itu harus dengan tujuan. Kita memiliki tujuan hidup yang mau menunjukkan siapa Allah yang kita sembah. Jadi pergi dalam artinya haporsyota dang holan nian diam di dalam diri kita. Dang holan nagabe milik pribadi. Kita harus mentransferkannya. Kita juga harus menunjukkannya kepada orang lain. Dan itulah cara kita untuk pergi menyampaikan. Oleh karena itu saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ngolutta ikon gabe Bibel nabuka. Kita harus menjadi kitab yang terbuka bagi banyak orang. Songon Bibel atau kitab yang terbuka di bagasan diri ta ikon tar surat do akaparbueni todini debata. Di dalam hidup kita harus terbuka, dan dalam keterbukaan kita sebagai Alkitab yang terbuka, dalam kehidupan kita harus terlihat parbue manang buah-buah dari roh dan kuasa Allah. Jadi asa tahu hita gabi naposon itu hani ikon gabe Bibel nama ngulu do hitaon amanginang. Dang holan Bibel si jahaon ale mangulu yang bekerja dan bertindak. Songon si Amos ibana soaran debatado na sinorahon na. Jalan laos debatado na diudukon na. Suang-songoni na kita pe mangudukot dirita tulong menirohan debata. Na paduahon mulut tabereng di ayat 12 ro di ayat 10 didok disi boy putih kota ikon radido hita songon naposon debata mempersiapkan diri kita dalam satu konsekuensi bahwa kita pasti ditolak.
Iko radedo kita merasakan menerima penolakan. Taidama songon si Amos dang holan panuri manang malim nasian Beteli iba nama nulak ibana dang holan si Amasia bahkan do diberitakan tu si Jerobeam raja ni ala Israel na diutarai lako manulak ibana. Dia mengalami penekanan nang pedang taboto memang dung diberitakan si Amasia taringot tu si Amos tu si Jerobeam raja ni Israel dang di surat tu memang songot dia do reaksi ni kemudian tentu percayalah ketika ada seseorang yang mengatakan akan mati raja itu di pedang para musuhnya akan terbawa jemaat yang manang akar ruas nana di mana terbuang tuha buangan. Tentu sebagai raja dia akan bertindak kepada orang yang menyuarakan itu. Ikon adong tindakan dan lanjutna. Alai nang pesongoni. Tak ingok maamanginang. Gabe Bibil nat buka. Menjadi firman Tuhan yang terbuka. Menjadi bagian dari hamba Allah. Berarti kita harus siap juga dengan segala penolakan. Kristus Yesus pe. Mabon haluau nibana. Alai penolakan yang dia terima bahkan sampai disalibkan. Oleh karena itu sebagai anak-anak Allah ketika mengalami penolakan kita mari meniru Amos. Apa yang terjadi? Dukoni molo tabereng di ayat 15 ro di ayat 17 nang pe ibana menerima penolakan ni alai manoktong do ibana mabaritahon barita natikosi. Manoktong do ibana pajongjokon hasitongani manoktong do ibana mabaritahon barita na pinasaan ni debata si barita non ne dang disudati oleh tantangan, dang disudati oleh masalah, dang disudati oleh tekanan. Dia tidak terhentikan oleh apapun kuasa ketika itu. Ale toktong do ibana pajongjokon hasitongani. Ima poin na patuluhod dihita. Songon anak ni debata menjadi Alkitab yang terbuka yang di dalamnya kita hidup di dalam roh Allah. Kemudian kita dipanggil juga menjadi orang yang siap menerima tantangan. Dan yang ketiganya kita tetap memberitakan meskipun kita ditolak. Idona ikon tabereng amanginang. Lapatan na adong kesetiaan dalam diri kita. Ada kesetiaan hauduhon dirita tu ibana. Untuk mengingatkan, menegur, bahkan manwarahon hatan debata. Song-song ini nang namangihupe di masa pandemi kon. Gudang do barita natajalo. Adong dora mungkin barita las ni roha. Alai ugurang do nuaing barita natajalo nama ben marsak rohata. Sipata manuku kita ai bahasa songoni. Tapi di dalam kondisi pandemik ini pun kita diingatkan kembali bahwa mungkin saja Tuhan menegur kita. Mari kita akan masa di humaliang ta kita mungkin ditegur Tuhan. Idama pandemi COVID-19 siadang holan menerpa tu kalangan menengah ke bawah. Tidak memandang setinggi apa gerbang rumah Anda. Tidak juga ditentang atau dihambati oleh setebal apa dinding rumahmu. COVID-19 ini juga tidak dihalangi oleh sebesar apa dan daya apa yang Anda miliki. Semuanya diterpa, seluruhnya. Alai dia mana yang dohonota. Mungkin saja Tuhan sedang menegur kita. Mungkin saja Tuhan sedang berbicara dengan kita. Mungkin saja dia mau mengingatkan bahwa saluhutna na di portibion ditoruni wasana dok. Dan dia bisa melakukan apa saja. Lasido na pinabotokon ni ibana marhite-hite na si panurirang Amos di tonga-tonga ni bangso halak juda. Bahwa segala sesuatunya ada di dalam kuasanya. Mulununga dihatakon ibana na ikon masa dosa luknai. Tutu dung 30 tahun dung di parurakon si Amos taringot uhum ni bata masa ma uhumi. Madabu mabangsoi tu bagasan habuangan ni Babel jala mate do rajai di tangan ni musuh. Lapatanna ketika Allah yang berbicara semua pasti akan terjadi. Song-song ini nang di masa pandemi kope.
hita dipaingot makatai de batado tita. Bahwa tetaplah serukan namanya, andalkan Tuhan di ngoluon. Taida ma bohado par ngoluata, songo dia do hita madalani aka ari-arita. Uduk do hita di parsurona, tersadari do bahwa kita adalah hambanya. Apakah kita menyadari bahwa kita terpanggil, bahwa kita juga harus menuhuk silangi, menerima resiko di dalam iman kita. Jala tersadari do bahwa kita adalah orang-orang yang telah dipakai Allah untuk tetap harus teguh memberitakan firman Allah, nangpe di dalam setiap kondisi yang semakin mencekam dalam kehidupan kita. Losi dona pinatupan di huriata apalan nuain. Nang pea manginang molo di bagas joroon dang somal dungna pandemi koma saya rama jabitai kursi dohamia manginang molo di son molo di online di gereja tahun alai makata itu kamera dohami nuain, tapi kami tidak akan pernah berhenti menyuarakan firman Allah meskipun kami harus melalui hal-hal yang agak berbeda dalam kehidupan kami. Ikondisido tarida bahwa gereja tetap harus menyuarakan kehendak Allah nangpe di dalam setiap kondisi apapun. Suang-suang nang ruas nape akan nang majalo bekal hidup di dalam firman, dia harus sanggup juga menjadi suara Allah di ganduk pangalaho pabayanan nang aka pakobasota di manang di dia pehita maringanan manang mangula. Jadi hamu akan manami inanami, mari titrupuk jamitaon di paingok mahita, songon halak nang menghadapi tantangan zaman ini. Jadikan ini menjadi kesempatan bagi kita untuk menunjukkan bahwa Anda juga adalah hamba Allah. Marbarita mahamuna, marite akan namasai. Jalan mangihut di bagasan trupuk jamitaon takas toboi idaota ada dua hal yang sangat harus dilakukan seorang yang percaya. Yang pertama adalah menegur. Si Amos di jauh debata menegur bangsa Israel, menegur raja dan menegur para imam ketika itu. Suang-songoni nak kita pe. Ruas ni huria HKBP Sutoyo saluhut na akana porsea. Dipanggil Tuhan menegur sesama kita di masa pandemik ini. Dia mau kamana nami adong dosa ada gang di jonokon di jabu nami. Jadi jodoh di si adong piga-piga ina marnang nonangi makatatai songoni. Jala jojotia do halaki dang memakai masker. Piga-piga hali lewat kami, saya udah kodo ibu tolong ya maskernya dipakai. Jadi hera dihuta akal laki marsihu tu. Alai huma makatatai alai dang marmasker. Setiap lewat tahu saya udah kodoi. Tolong ibu digunakan maskernya ningon mak. Baru si pata molo neng leo mesti diberek kalaki arung masa ada inai ala narau ibana mangalusi hami songono pasti kinau pa etegor pertama-tama tidak nasi dan mangalusi au. Udahlah bu, orang yang di Wisma Atlet itu semua juga pada pakai masker kok sebelumnya. Tetap aja mereka positif. Nina mangalusi hami. Ale nang PI di dok nasida ale tong doh suarahon. Jadi sadetiki lewat mau musa disi alai dibereng inatai ma jauh sebelum mau lewat tahu dibereng ma itor langsung jong main natai masuk ku bagasna. Jala kebetulan di ujung nigangi adong do kaca na boy pakai lau merdida di belakangku. Dung atar dau lewati halaki dung usaha pasongoni baru itor keluar musa inatai dang memakai masker. Alai sehera dihatai nasida ma hami dinalewati. Alai dang marnaso au makatahoni. Ujungna alana terus dakyabe nasida marpungu-pungu disi. Jala digang nasop pitipe sohea behalaki makatahatai disi. Ina rohaku molutung pegabe sogor rohana. Alai setidaknya saya menyelamatkan banyak orang. Dari 5 orang yang marpungu-pungu disi, saya menyelamatkan puluhan bahkan mungkin ratusan orang. Jadi hamu akan nami olo do si patah hita sukahian paingot tonjolma. Ya do songoni di pasar hami. Jadi pastiki do ngakami arong mapajupang arong marap mapai mahom mahami orderan nami neng mulak margrab. HP di si arong mahalak tong nasomar masker. Jadi Roma dong aku de koma pengot joi puang nina
paingot joy. Baho mahodo nam jono udokot tu nasida. Ame dokon ibana. Mabirau muruk musen nongan. Di nama madokon. Ya. Kadang kita takut. Kenapa kita takut menegur orang lain? Karena mungkin kita tidak mau menerima resikonya. Mungkin kita akan dinilai sebagai orang yang terlalu paranoid. Mungkin kita akan dianggap terlalu takut. Atau mungkin kita dianggap perasaan jago doho. Itu ya bereng mak. Songon hata ni natanaknya nama dokon. Akan di wismai pe akan marsker doi sudei. Akan dipaksit doi. Akan wadoi ni nanasida. Jadi kita menjadi bumerang rasanya ucapan kita. Alai nang pesongoni mar ide terpuk jami tahun. Kita belajar dari Amos. Meskipun dia sudah dilaporkan oleh Amasya, nang peraja Jerobeam pasti melakukan tindakan yang menekan dia. Alai di ujungna di dokon ibana do di ayat itu di baheni songono do hata ni jaoba. Marmiana do jolmani bagasna utam jala maragean akka anakmu do borum maritehi te podang jala bagion do tanoon maritehi te ruji-ruji jala mate di atas di tanoon naramun do yang goho jala tarbuan tuha buangan ia Israel sian tanona. Dia tetap menyerukan meskipun dia ditolak, dia tetap menyatakan meskipun dia dipandang hina, dia tetap mengatakan yang benar meskipun dia harus menerima sesuatu yang tidak seharusnya dia terima. Songsongoni manang hita di masa pandemi kon. Ingok maamanginang bahwa kita tetap harus menegur dan tegurlah mereka di dalam kasih Allah. Nah mangihut, nih manaking poin perjolo, poin kedua kon menerima teguran. Sebagai orang yang menegur dan kita juga harus sebagai orang yang menerima teguran. Ayo jodoh jol madang olo majalo teguran, ale molo pasingot to jol mana malon. Nah maluan, ale molo dipasingot mangalo. Gurang do hita songoni. Menerima, menegur orang songoni mamalona. Ale molo dung tu dirina dang pola di parimang-rimang ibana. Saru pada songon bapak ini bapak stiki saya mah ibakan kau ya Arman ni nama dokon guarnia baku na syakangan. Jangan merokok kau, sempat kulihat kau merokok nina. Ubatik ko nina iban betul bang nami. Alai lucu na ibana marisa makatahoni. Aneh. Ketika sebaliknya babaki na manukun ala bahasa marisa bapak nina. Maalusna. Aku kan bapak-bapak nina musema melegalkan dirinya. Ya, seperti itulah manusia. Dia adalah orang yang mahir menegur tetapi tidak menghidupi teguran. Dia adalah orang yang bersedia menegur tetapi tidak bersedia menerima teguran orang lain. Alai ingok maamanginang. Molo tumpe adong jolma na paingot to kita. Saleleng ilaho paturehon parngoluata jalo mai. Karena itu bisa menjadi keselamatan bagi kita. Ido hajong-jongan Kristus di bagasan parngoluata. Dia berdiri sebagai teguran Allah untuk mengembalikan keselamatan bagi setiap orang yang percaya. Nasa nama jalo Kristus Yesus maluado yang go ibana. Nasa nama jalo Kristus Yesus dia diselamatkan oleh Allah. Jadi adong ma sada kisah songonon. Ya ujaha di sada buku carita. Di dok ma adong sada raja yang terkenal di bagasan haburjuonna. Ibana halak na macai burju jala raja na dihalongi akar ruasna akar rakyatna sude. Bahkan ala ni haburjuonnai bahkan tu binatang doklan akan asing nanti no pandebata sari ibana. Jadi sada tiki di jauh ke kerajaan na asing ma ibana kerajaan tetangganya. Nah di bariba ni laut laho ro madohoti acara kerajaan di sana. Jadi gabe tamu terhormat ibana. Jadi asal laut tu kerajaan dongan nai ikon dilewati ibana do ikon melalui laut do ibana. Jadi diatur ma perjalanan dipakai ma kapal diparadi aka si panganon karena perjalanannya selama 7 hari seminggu di perjalanan asa sahat tu kerajaan dongan nii. Jadi perjalanan di bereng ibana itata ibana malauti macelas marohana. Ibereng ma akadeke bui marlangei bebas seakan-akan ada kedamaian di sana. Ale pas ditikina di perjalanan nii hira-hira hari paduahon
Ibereng ibana ma adong sekelompok burung yang terbang di langit. Jala songon ala na jojo tibana pamanaton bahkan lingkungan dingot tibana kelompok burung itu adalah burung yang sama-sama berangkat dengan dia dari pelabuhannya. Dari pelabuhan tempat kerajaannya menuju ke tempat yang lain karena memang pada saat itu musim yang harus membuat mereka aka burungi ikon berhijrah ke tempat lain untuk mempertahankan kehidupannya. Jadi nggak boleh dipikir rajai bahwa ikon nunga dua arion hebang pidongi nina, bahwa itu burung pasti sudah terbang 2 hari ini. Jadi dokter rajai mak pasti loja doi ai sorong daratan di samudraon di lauton. Berarti perlu do ingananna lau istirahat. Dukoni disuruh ibana ma ajudan na lau ma buat AKM, idan, dia macam na boi si panganon ni burungi. Jala di papea ma digijang-gijang ni paraonai. Jadi dukoni adong madeba bidongi memang naro. Mangan madisi yalangi ma alai na deba nai daw. Tetap hebang. Alai hot digijang ni kapali. Rumah musi rajai di dokter rajai ma dokon ajudan na. Pate bakkom majo jalatai. Lao depak akapidongi. Manakup asa boy istirahat nina. Di bani-bana ma aka ajudan nai masongoni di pajalako masongoni baru ditakuk ma alai dapok ma cuman ada 1 ekor yang tidak bisa tertangkap oleh ajudan nai. Baru berusaha ma terus rajai lahu mabain lau sitabai aka si pangandok lan akan asing aledang marna olo pidongi mendarat ke kapal tempatnya untuk beristirahat. Ujungna alana soboi rajai manakup pidongi di paluas ma. Alai tak beberapa lama kemudian masih di jangkauan pandangan mata nih rajai madabu ma pidongi laus moga ma ditongani lauti. Baru didok ma itulah ketika seseorang tidak menerima panggilan nina madokon. Jala adong masa dan nahu takup sian caritai nabui atusata di paranguluata. Sipata Tuhan memberikan berkat-berkatnya untuk kita bisa dekat kepadanya. Dia menunjukkan berkat-berkatnya untuk kita bisa tenang bersama dengannya. Dan terkadang Tuhan memberikan sesuatu yang sulit menyakiti tubuh kita untuk supaya kita bisa beristirahat sejenak dan bersama dengan Dia. Dan terkadang Tuhan itu seperti teguran di dalam berkat dan di dalam duka. Dia adalah teguran yang memberikan teguran di dalam suka dan di dalam duka. Dia adalah Allah yang bisa berbicara di dalam semua cara. Seperti Raja nakingani marite si panganon perjolo ibana lahu majo akapidongi alai dang sude dopena merasa panggilan itu. Lalu dia memakai cara yang lebih kasar dengan menjalannya. Alai tong do adong na marjugul dan memakai dirinya kekuatannya ujungna mate ma ibana. Nak kita pe molo tung pe makatai debata menegur kehidupan kita dengan suka maupun duka. Ketika Allah berbicara dengan kehidupan kita di dalam suka maupun duka, mari bersedia dengar dan dengaran kepada Tuhan. Ido hatan debata dia pala turpuk jami tahun. Tok tong kita rade manangihon, tok tok kita rade makatahon. Pajong jokon hati goran nih debata. Bersedia menegur dan bersedia ditegur. Bersedia mengubah orang lain dengan bersedia mengubah diri sendiri. Disima amanginang. Manang HP nagabe latar belakang pekerjaan kita. Apapun itu harus menjadi cara Tuhan memanggil Anda, memanggil kita menjadi hambanya. Hiduplah sebagai hamba yang terus menyuarakan kebenaran. Mangulu mahita manuktong di bagasan hati goran debata. Jala ingok ma, Anda terpanggil untuk menegur dan ditegur Allah. Song-song ini di masa pandemi kini kita ditegur dan kita juga dipanggil untuk menegur orang lain. Tahanguluhom ma hatani Tuhan, tahagogohon ma madalani aka ari-arita rapod debata, jal tapau dukom ma di akana dinggani adisido hita gabi halak napa jongjokon hati goran ni debata. Amin martangnya kita. Mulia tema ali Tuhan debata di hatam nabadia nahutangyo kami. Tutudo ali Tuhan. Di johodo kami gabi akan aposom marhite haporsion nami.
Jala huboto kami do ale Tuhan na ikon na dopan nami do na maol di ngulu nami. Song-song ni ale Tuhan nang pe ikon na dopan nami na maoli. Toktong do iko setia kami ale Tuhan manuarahon hati gorami. Ubani pake mahami ale Tuhan gabi na posom. Tugu-tugu mahami ale Tuhan gabi akan na posom. Tarumobi di masa-masa pandemikon. Uboto kami do ale di bata. Galido yang go perdagingon nami. Uboto kami manuaing ale Tuhan. Dangadong nabuhi mga bati. Mulo ikon masa salu na di parnguluan nami. Ale paposrohan nami ale Tuhan na margogo doko siya nasa na adong na di portibion. Ubani hagogomi mali di bata na pangasaw kami. Di na mangulahon aka ulon nami. Tarlumopi mali Tuhan lau pajongjokon hati goramu di tonga-tonga di portibion. Pakai mami ali Tuhan lau manuarahon na tikos. Pasingoton akadongan humaliang nami na mangulahon akana salah. Nang pargugoy manak kami ali Tuhan paturehon ngulu nami terlumubi. Asa toktong mali Tuhan. Ubah-ubah kami pangalahon nami. Asa tada mahami gabi na posom. Jala tahu kami ali Tuhan lau manurangi hatam na badia. Marhite parnguluan nami ganuk marsada-sada. Nang ali Tuhan debata nami dia palatikyope ali Tuhan. Toktong do kami gomos martangiang paudukon si majujung nami. Mangalopi tangan nami mangidoho-tuho ali debata. Di nama sa ali Tuhan parsahiton COVID-19 yaon. Gudang na tumatangis. Sialani gudang aka namoding sialani. Gudang na jojo di guar na badi ali di bata. Gudang na laho patangison gulu na tuho ali Tuhan. Mangangguhi hami ali di bata nuaing. Di asini roham na toktong huigil hami. Di masa-masa na maol na wadupi hami apalatikyon. Jala takas do ditatapo ali Tuhan siala ni pandemi COVID-19 yaon. Gabidang boy hami marsarap doto di tonga-tonga ni bagas jorom. Makorkod doy salu na ali Tuhan di akapakubasyon di tonga-tonga ni huriam. Asi maroham ali di bata. Pamalum mahami salu na. Pamalum maptod portibyon. Pamalum nang todi nang haporsyon nami. Asa manotong kami margugo ali Tuhan marbisuk. Di na mga dopi akan na wadupi hami di apalatikyon. Tuhan di bata para siroha. Upasatami salut na karuas ni huriam. Akan na posom. Salut na tahe ali di bata sadok na di portibion. Di tonga-tonga ni bangso nami. Nuaing naho na COVID-19 siya. Na dirawat di rumah sakit. Manang na isolasi mandiri pe ali di bata di bagas nabi. Jagai na sida Tuhan. Toktong maho na maperbisuhi na sida. Leon roha na sonang. Asa toktong na sida di Tuhan. Makilalahod dengan basam dingol na sida. Tabay pasuk-pasum. Asa hehe na sida Tuhan sian parsa ito ni. Jalaboy mamuji-muji di guar munabadia. Song-songan ni nak kami pele Tuhan. Mulutong di palo soro pe kami marhai pason. Di masa-masa pandemi COVID-19 yaon. Paingot tok-tok kami ale di bata. Asa jamut kami majaga diri nami. Asa toktong mahamili Tuhan manuarahon natikosi sian pakaten nang pakubasyon nami pe. Talumo biasa takas mahamili Tuhan mangulahon salu nai. Asa tahu hami ale di bata. Gabi parhitianmu. Paingoton akadongan humaliang nami. Nah ditonga-tonga ni bangsoon. Asa manok tong mamuji pasang guar munabadiay. Asa toktong mangulu di bagasan lomuni roham. Nang di bagasan aka na niatur kon ni aka na mamareta di tonga-tonga ni negara namion. Hutangnya ko kami do nang aka tim medis. Do pamareta nami. Do aka na bisuk na bekerja keras sato nale Tuhan. Laho mamorangi pandemi COVID-19 yaun. Tuhan patau na sida. Asa toktong mana sida mangasahoko ali di bata. Alam molo mardalan rapot ho ali Tuhan dang adong nasobui patalu hami. Bani pos rohan nami Tuhan. Ho mana mapargugoy na sida, maparbisuhi ka pamareta nami. Jala mangale rohan na uduk tu akar rakyat. Asa mangyuton protokol kesehatan
mangihutton aka pola hidup na sehat, jala saluhut na ali Tuhan na dinggan dingulu namion, na makorhon hay pason di pamatang nami. Asa gabi parmonang hamil Tuhan ditiki nang lehet nang niaturamu dingul namion. Song-song ni Tuhan di bata nami, hutangnya ko kami akaruas ni huriam, nang salu na aka keluarga na maguan. Jalan na marhabot ni roha siala ni hamatian, siala ni pandemik COVID-19 yaon. Dang tartatap na sida buhi ni keluarga na hinaholongan nai. Dang buhi na sida li Tuhan pataruhon lau suhuria perio denggan. Maul hamil Tuhan buhi marsahar doa dongal nami. Dang buhi di jonoki aka todong aka sisolhot dongan lau mangalehon pangapulion. Mari tito di porbadia mi mali Tuhan au pangasahok kami. Mangapuli ruas ni huriami. Mangapuli rohani salu na aka keluarga na tinadikon ni aka na hinaholongan na. Siala ni pandemi COVID-19 yaon. Ajari na sila Tuhan toktong madjo guarmi. Asa margogo na sila Tuhan. Jala tarap roha todi nang pamatang ni nasida. Ali Tuhan di atas salu na ipel Tuhan pasatami diri nami. Ngulu nami terlumobi mahuriamon. Asa di masa pandemi kon le Tuhan lamar bisuk kami. Lau mamake salut na akapakobasyon na dinggan di tonga-tonga ni huriam. Asa totong maboy hubari tau kami. Hati gorami di tonga-tonga ni portibion. Mau liate mau pasatami tuho Tuhan. Jelas sa dosa pangalasyon nami. Asa tamama hami gabi habawaran pasum-pasum. Tama hami gabi na posom na manuarahon hati goramu. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Mari dema musehita, mata papunguhon peleata. Tatangya ko mapiliata martangyang mahita. Ali di bata ama namin na di banua gijang hodo aroron ni salut si leon lehon na dinggando na sa ulibasan na malutus. Upasa tami masya na leon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti aso para siya kami pilihanon. Pati bulkon harajom ni tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami maritehite toddim. Asalam mutada hami godang ni silen mi tuhami. Asalam girgir kami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
nami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmu say Roma harajamu. Say sao malo maniroham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadari nangguluan siap hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai harana puna raja Dohata godahon Rodi hasanapon Saleleng milelengna Di bagasan uduk ni roha, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala pasar romadamena tutodi munabe. Amin. Dihamuna aka manami ina nami na ditongan di bagas joran di bata nang di aka bagas tabe hami saluna na mangula di tonga-tonga ni huriat HKBP Sutoyo pasato selama hari Minggu jala toktong hu suara kami asa manoktong mahita majaga hai pasota pauduko dirita di aka peraturan manang protokol kesehatan asa boy hita gabi parmonang dina mangadopi pandemi COVID-19 jala boy hita di aka arna mangihut pajupang di bagas joran di bata. Tanami parpudi pasatami ma horas kita saluna. Horas.